Me whakarahi ake i te pūtea e haere ana ki ngā kōhanga reo puta noa. Koirā te whakatau a Tītoki Black, Tumu Whakarae o Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu, mō te pūtea i whakaritea hei whakapakari ake i ngā akomanga kōhungahunga. Titiro ki ēnei kanohi. Koinei te āhua urutapu o te tamaiti e titiro ana ki te pakeke hei whai oranga mōna. Ahakoa kai konā anō ngā here Pākehā. Hangaia kēhia te kōhanga kia Māori tōna whare, kia Māori tōna reo, kia Māori ōna tikanga. Nā te mea, ahakoa aha, e kore te manu e rere, te kore huruhuru. Kua neke atu i te 30 tau te kōhanga e haere ana. Ko te hiahia a te Kāwana kia piki ake ngā tamariki e whakauru atu ana ki ēnei tūmomo āhuatanga rumaki i te tamaiti ki te mātauranga. Ahakoa kai te, kai te tutuki i ngā kōhanga ngā ture a tauiwi, ko te pūtea e riro mai ana i ngā kōhanga, ā, he iti ake i tā rātou. Engari ahakoa ngā kōhanga reo me ā rātou kaupapa, ko te whakapae a te Minita Mātauranga a Anne Tolley, kai te iti tonu te hunga Māori me Te Moananui-a-Kiwa e whakauru atu ana i ā rātou tamariki ki te whai hua. Engari e ai ki te Minita Māori, he take anō i pērā ai. Mehemea ka, ka heke te ohanga, ko tātou ngā mea ka panaia ki waho o ngā mahi. Nā reira, me mahi tīmata tātou i roto i te ako i ngā tamariki, ā, mai i te wā rātou e pēpi ana. Tēnā kia whakaaro rātou ki te tohu whakapakari a te kōhanga reo, nā reira kai raro tonu te mana ā, o te whakapakari, ā, i te tohu ā-tauiwi. Inā te wero a te kōhanga reo, kai te pau o rātou kaha ki te kawe i te kaupapa, ā, he ara anō te Kāwana ka aro atu ki a rātou. Ngāhuia Wade, Te Karere.